Það komið sælir, blikar, nær og fjær og við erum velkomin að rölti með mér. Í dag ég staddur hér á æfingasvæðinu í Kópavogsdalnum þar sem blikarnir eru með aðsetur og eru að æfa til kannustinsvæðið, eða ekki. En það leikur á morgun á móti Val, mjög mikilvægur leikur fyrir okkur blika. En ég tók hérna viðtal við Milos og síðan hitti ég Gulla Gull vegna þess að hann skrifaði svo áhugaverðan pistil á Facebookasíðun okkar. Svona áminning fyrir okkur alla. Ég ætla að spurja Gulla hvað hann meinti með þessu. En fyrst skulum við tala við Milos. Sjá hvað hann hefur að segja leikinn á morgun og það sem búið að vera að gerast. Milos, velkomin í viðtal til Blika TV. Takk fyrir það. Nú ertu búin að vera hér hjá Blikum, hvað, 23 daga, 4 tíma og 15 mínútur? Já, takk fyrir að mína með það og vera svo nákvæmur. Mér leið eins og ég sé ekki búin að vera nema 7 daga og taka 2 leiki, en tíminn svona líður hratt og það gott. Og ef tíminn líður hratt, það það útanning að það skemmtilegt og gaman og það hefur verið skemmtilegt. Víst, við höfum tekið 6 stígi þessum tveimum leikjum og það alltaf allt gott þegar leikir vinnast, þannig að þetta búin að vera fínt. Finnst þið þú vera búin að setja mark þitt á leik Blika nú þegar? Já, aðeins. Ég myndi ekki segja 100% en jú, víst, eru sumt atriði sýnist mér að virka aðeins betur en hafa gerst og eins og ég hef ítrekkað oft þá hef ég tekið af mjög góðu búa frá honum aða og ég hef bara komið með smá áherslu breytingar og það er að skýla sig aðeins en ég hugsa, ég get sagt að það að skýla sig 100% þegar við byrjum að halda hreinu og það leikur morgun, þannig það tækifæri til þess á morgun. Já, þetta svona stuttu tími í hvað var maður að segja, í lífi þjálfara. Ertu sáttu við svona þróununa á leikmönunum? Já, ég svona, þú veist, það búin að vera svo mikið að gera hjá annað flokki, þannig þeir eru búin að fara út og spila og ég myndi vilja sjá að, þú veist, leikmenn sem æfa með okkur úr öðru flokki og enda og gjaldin þar, að þeir koma og virkilega vilja slá meistarflokksleikmenn úr liði, ekki bara að vera hluti af liðin og vera ánið með það, heldur að, þú veist, vera bara samkeppnishæfir og vilja, þú veist, slá þeim úr liði og eins og en æfingarlega séð eru þeir að vinna mjög vel og ég ánum með það og ég hugsa að þeir eru smátt og smátt að vera meira áberandi, fá meira að spila. Ertu að fylgja svolítið vel með þeim og svona? Já, ég myndi segja það. Ég hef búin að sjá 2 af 3 leikjum sem þeir eru búin að spila og 1 leik með bílið og ég eftir að gera það meira því skólaárið hjá mér búinn, þannig ég frá með í gær í frí, sumarfrí í skólanum, þannig ég eftir að fylgjast með þeim. Já. Margir hafa verið að spurja mig svona uppáhaldskerfið þitt eða svona hvernig þú vilt láta lið þitt spila. Hvernig svona uppáhaldskerfið þitt svona? Svona kerfi, ef ég á að velja 1 kerfi þá það 4-4-2 í dígull, en ég hef sjaldan spilað það, því það ekki allast til þess að þú veist taktík þeir kennt bara í meistaraflokki, heldur þú þarft að fá leikmenn á ágæð svona taktísk kunnáttu sem geta fylgt í því, þannig oftast ég ekki bindur svo mikið við kerfi, heldur ég með svona ákveðin svona hugmyndafræði sem byggist út við að við viljum halda bolta og vera mjög aggressífur og þegar ég svona reyna að skila það eða svona skilgreina það fyrir almennings, þá ég oftast að segja að það svona eitthvað cirka bát sem Borussia Dortmund að spila eða Bayern München eða þýska landslið. Þetta svona við höldum bolta þegar okkur henda að halda hann, en inn á milli erum við bara mjög aggressífur, bæði sóknulega og varnarlega. Erum ekki bara að halda til þess að halda eða þú veist eins og ég segi, það ekki bara að halda til þess að halda, það annað tegund af spili sem svona domination with possession sem Barcelona að gera og ég kannski ekki alveg á tvívagni, ég frekar svona aðeins svona á það sem kalla svona domination with possession and tempo. Já. En myndirðu vilja sjá það svona þróast í gegnum þá yngri flokkana hjá okkur, svona svipuð spilamennska og í meistaraflokknum? Já, jú, víst, en eins og ég segi, sko, það stúdíma sem ég búin að vera hér og maður ekki
þú veist, ekki og tví að koma og breyta allt í á 7 dögum og ég vil fyrst, þú veist, laga svona akjút vandamál sem voru í liði og við erum að vinna í tví. En að sjálfsögðu hef ég minn skoðun að segja það hvernig ég vil sjá yngra flokka spila en þetta kannski ekki að vinna sem við durfum að hugsa eftir tímabil hugsa ég. En núna að við blikar eru með áberandi góða yngra flokka og þeir eru að svona með ákveðn hugmyndafræði sem þeir hafa byggt á en að sjálfsögðu þetta er ekki langt frá því sem ég vil en það er kannski smá áherslu punktar sem kannski durfum að breyta. Já. Hvernig eru svona leikmenn að taka þér í dag svona meistaraflokknum? Ég held að okkur samband hingað til hefur verið gott og ég met þá og það hvernig þeir svara á æfinga álögu og ábyrð og hvernig þeir bragðast mótlit í leiknum en eins og ég segi það er allt ljómandi þegar leikir eru að hagsta eða vinna hagstað úrslit úr leikjum og hvernig þeir, þú veist, fíla mig eða eitthvað svoleiðis, það er kannski best að segja þegar það gengur illa, því þegar það gengur vel þá er notað að, eins og ég segi, þá þarf lið ekki tjálfara, það er bara autopilot, en þegar það gengur illa þá er kannski hlutverk tjálfara og ábyrgt tjálfara aðeins stærri. Já, talandi um að það gengur vel og það gengur illa, hvernig stuðning svona ertu að fá, ertu sáttu við stuðningin sem þú ert að fá frá áhorfendum? Já, ég er sáttur. Ég, þú veist, er alltaf að benda á fólki að bara styðja við liðið sitt, ekki endilega við mig. Þeim er alveg skjóta á mig eftir gengur illa en bara styðja við leikmanna því þeir þurfu virkilega þessu að halda og ég man ekki betur en að það hefur alltaf verið góð stemning á Kópavogsvelli og ég vil að það heldur áfram og ef hægt bætast að því strákanir eru svolítið háðir þessu og í rauninni fútbolti spilað fyrir áhorfendur og mér finnst við höfum sýnt skemmtilega takta þannig að þeim er alveg koma og stýðja við strákana. En snúum okkur á leiknum á morgun við Val. Valur með 13 stig í efstu sætunum, geysilega öflugt lið og en hvernig ætlar þú að tækla þennan leik á morgun? Það er ekki leyndamál að Valur með mjög gott lið en ég tel líka við með gott lið og við rauninni eigum að spila okkar leik og reyna að dróa hann áfram og með áherslu að loka á hættulegustu svæði sem Valur er að leitast eftir og ef okkur tekst við þá erum við í góðum málum. Ég meina fyrirfram leik, við sýnum þeim virðingu í undirbúning en þegar leikur byrja þá finnst mér við eigum ekkert að kvíða og stressa því þetta eru eftir sæti og erum með mjög gott lið, heldur bara eigum að spila okkar leik og bara vera fókusir í það atriði sem erum að gera og þá er ég samferðunum að við náum bara hæstuðum úrslutum. Við erum með góða tölfræði í leikjum á móti Val frá 2006. Á það eftir að skipta einhverju máli á morgun? Ég held að tölfræði skipta einhverju máli þannig sé, en kannski smá í litla heilan er það alltaf gott fyrir leikmenn að vita að þeir hafa tök á Val, en ég hugsa að við fáum ekkert fyrir tölfræði. Við þurfum að vinna vel saman á velli í 90 plus mínútur til þess að ná þrjú stig. Og talandi leikmannahópin, eru allir heilir? Ekki allir, sumir eru með smávegis meisli og sumir eru enda á að jafna sig eftir langtíma meisli þannig þetta er svona hópur er ekki gríðarlega stór ef ég að meta það í samanburð með Vals en þeir hópur er gríðarlega efnilegur þannig ungir leikmenn eru að byrja eftir sitt tækifæri og þess vegna erum við með 20 menni leikmannahópi mismunandi unga og gamla og ég held að það skipta í rauninni máli þegar aðeins líður á móti að allir vera til staðar. Já, það er hérna klassísk spurning, verður erfitt fyrir það að velja liðið á morgun? Svona? Nei, það verður ekki erfitt. Þetta er svona í rauninni liðið velur sig sjálf í gegnum æfingavíkunni og þeir hafa að gera það, þannig að þú veist, þetta er ekki erfitt fyrir mig, finnst mér ekki erfitt. Viltu kannski segja mig hvernig liðið verður á morgun? Já, ég ætla bara kannski sleppa þessu spurningu en Þetta er kannski, það verða ekki mikið breytingar með að við okkur hefur gengið vel í síðasta þremur leikjum. Þannig að þetta er svona cirka bát svipað lið nema kannski eitt breyting eða eitthvað svolítið. Svo er náttúrulega fyrir tískubleikana. Hvernig verður þú klæddur á morgun? Það er náttúrulega eitthvað sem ég stjórna ekki, heldur bara veðurguð sjálfur. En ég vil alltaf mæta í jakkafót en stundum með veður þannig að maður bara tímir ekki eðileika jakkafót í rigningu. Takk fyrir þetta mínus. Takk.
Leif, við erum búin að fá þig hérna í viðtal af því að þú skrifaðir svo skemmtilega pistil þarna á síðuna hjá okkur daginn. Hver var pælingin á bak við þetta? Já, þá nú, ég veit ekki hvað til eitthvað, eitthvað dýft í því, maður fór svona að pæla að búa að ganga svo mikið á hjá okkur í félaginu og þáknarsmyndild, sérstaklega köllunum að þjálfara skipti og svona mjög leiðilegur kafli hjá okkur og alltaf leiðinda mál þegar þjálfara látum fara eftir en náttúrulega marg rómaði blík og er inn í frábær starf fyrir félagið og síðan auðvitað gengi okkar í deildinni, töpum fyrstu þremur leikjanum og fjöllum út í bikar og svo framvegis og margt erfitt og mikið talað hlutina bæði fjölmiðlum og hjá okkar fólki einhvern veginn fór maður að pæla hverju maður reyla í þessu að því mér finnst svo mikilvægt að, og merkilegt að tilheyra einhverju eins og íþróttafélagi og sérstaklega eins frábæru félagi eins og við erum í Breiðablik, þar eru allir svona í grunninn á þetta að vera svona heild sem að stendur saman að því að ná árangri og allir hjálpast að þannig að mér fannst mikilvægt að minna á það að það hjálpar öllu miklu meira þegar fólk er jákvætt og auðvitað skilja að fólk verið pirra og svona þegar menn eru kannski ekki að leggja sig fram í því sem þeir eru að vera að gera hvort sem þeir eru inn á vellinu með utan vallar og þannig er það bara og ef menn vilja vera að borga sinna á völlin og eyða 2 klukkutíma að pirra sig og einhverju þá er það bara þeirra val en ég held að sé vanlegt fyrir alla að kafa aðeins í sig og spyrja sjálf sig á hverju þeir eru að tilheyra einhverju íþróttafélagi og ég held að það sé lag fyrir okkur að svona ákveðin tímapunktur að við sameinumst öll í þessu sterka félagi að leggjast eitt að hjálpa hvort öðru að ná árangri. Já, þetta er... Í stuttu máli. Já, en þetta eru góða pælingar og ég þakka þér fyrir að koma með hana til mín okkar í Blikatíði. Mín var ánægðin heisi, áfram Breiðablik. Haldi áfram að æfa, drengur. Já. Það hefur sig ekki sjálf.